Улатӑр хули хӑйӗн 461 ҫулти менелникне паллӑ турӗ. Ӑна халӑх чаплӑн уявларӗ. Вырӑнти халӑха Янра Раҫҫейӗн айкри кӗтесӗ фестивале хутшӑнакансем савӑнтарчӗҫ, каҫкӳлӗм вара хула стадионне парашютистсем анчӗҫ. Улатӑрсене саламламашкӑн республика Пуҫлӑхӗ те ҫитрӗ, хула пурнӑҫӗпе паллашрӗ вӑл. Улатӑр пӗрлӗхне сӑнлакан ӳкерчӗк калӑпланнӑ пулсан, унӑн кун-ҫулӗ аталанӑвӑн ҫӗнӗ шайне ҫӗкленчӗ теме пулать-тӗр. Паянхи ӑру та хӑйӗн йӗрне хӑварма ӑнтӑлать, ҫавӑнпа Улатӑр ҫулран-ҫул илемленсех пырать, унта ҫынсем пурӑнас килет. Каярахри ӑрусем валли кунта этемлӗхшӗн паха пуянлӑх упраса хӑварнӑ, тӗлӗнмелле архитектура ӑшпилӗхпе ҫупӑрлать, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Халӑх лайӑх пурӑнтӑр тесе инвестици хываҫҫӗ, ваттисемшӗн патшалӑх та тӑрӑшать, ҫӗнӗ ҫурт-йӗр хӑпартаҫҫӗ, ҫул-йӗр хываҫҫӗ. Промышленность вӑй илет. Патшалӑхӑн монохуласене пулӑшмалли программипе килӗшӳллӗн Улатӑр 900 миллион тенкӗ ытла илнӗ. Ҫав укҫапа ҫӗнӗ котельнӑйсем ҫӗклеме, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарма ӗлкӗрнӗ. Часах тепӗр ҫивӗч ыйтӑва та татса пама май килӗ. Хула хӗрринче тасатмалли ҫӗнӗ сооруженисем хута каймалла. Хальхи вӑхӑтра пӗтӗм тасамарлӑх пӗвесене юхса тухать, ҫавӑнпа та ҫил вӑлӗнчен вӗрсен хула лайӑх мар шӑршӑпа тулать. Пур йӗркеллӗ пулсан ҫулталӑк вӗҫнелле хула умӗнче ҫак ҫивӗч ыйту пӗтӗмпех татӑлмалла. Тасатмалли сооруженисем индустри паркне аталантарма май парӗҫ. Инвесторсем Улатӑра куҫ хывнӑ. Михаил Игнатьев холодильник кӑларакан заводра пулчӗ. Унӑн продукципе обществӑлла апатлану тытӑмӗнче тӑрӑшакан ӗҫлӗ ҫынсем интересленеҫҫӗ. Цехсене хальхи йышши конвейерсем вырнаҫтарнӑ. Ун йышшипе мускавсем те мухтанаймаҫҫӗ. Ҫак станок калӑпӑр тимӗртен чей кашӑкӗ те касса кӑларма пултарать. Кӑҫал предприятире вентиляци пӑрӑхӗсем те кӑларма пуҫланӑ. Цехра часах ҫӗнӗ линисем вырнаҫтармалла, оборудовани кӳрсе килесси ҫинчен килӗшӳ те тӑвӗҫ. Ҫывӑх ҫулсенче индустри паркӗнче тата тепӗр завод хута каймалла, кварц хӑйӑрне тирпейлекенни. Влаҫ социаллӑ учрежденисем пирки те манмасть. Улатӑр ҫывӑхӗнчи Янтарный лагерьте ачасене канмалли ҫурт-йӗре тӗпрен юсама пуҫланӑ. Столовӑйпа кухньӑна йӗркене кӗртнӗ, ҫывӑрмалли пӳлӗмсенче ҫӗнӗ кравать-шкаф илсе лартнӑ. Лагерьте канмашкӑн питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Кӑҫал путевка туянмашкӑн тем вӑрӑмӑш черет пулнӑ теҫҫӗ кунта. Пять, шесть, семь, восемь, раз. Кунта кичем мар, ачасене ташлама та, актер ӑсталӑхне те вӗрентеҫҫӗ. Часах лагере асфальт ҫул ҫитмелле, вара вӑл хӗлле те, ҫулла та ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫакӑнта ҫак илемлӗ вырӑнта ҫемйипе канмашкӑн лайӑх условисем йӗркелесшӗн тата.